Tamasa, Yisu Khrista tasü madak takok tulu ngur shia aruba iba Easter salem lanurtem ajak dangi ni aser ozü kibongi abener. Tsüngremi iba taochi tulu agütsü nung, nenok den Tsüngrem o ka jembitsü asoshi sarasadema iba mapang tajung agia nokdaker. Tanü ni asenok den sarasadema Tsüngrem o ka yamai azünger. Mati tapu 28, Matthew chapter 28, verse 1 following. Amungnü sür külen, hopta nung mezüngnübuba sangwa mapang nung, Mary Magdalene aser tangar Mary lepji ajidang aru. Aser ajiang menunok tulu anok. Kechiaser Kibuba tenyar kotak nungi alu, aser arua lungji meküptoker iba ma nung amen. Pa jak tsüngpert metem aser pa sü richip ama temesüng liasü. Aser pa tsüngken tsübuba agi tanakertem adenten. Praise the Lord. Aser tasü ama küma adok. Aser kotak tenyari tetsürtem dang ashi, nenok tetsübo. Kechiaser Yisu shiba kangki nung angenlok, pa nenoki bushir ta ni metet. Pa yangi mali, kechiaser pai ashiba ama pa shia arugo. Hallelujah. Arung, Kibuba mejangdak ajiang, aser yakta oa pa nütsüngtem dang shiang, pa tasü nungi shia arugo. Lanurtem, ya tesümangtsü osang masü no. Alima nung, ajak rongnung tematiba osang masü no. Ya tesümangtsü tepela osang masü no ta ni tanep nenok dang shiner. Reprangang, alima nung tanga tsüngremtem aika lir. Saka item tsüngremtem ya shia maru, tanü shia maru, asünga shia marutsü. Saka lanurtem, nai aser ni amangba Yisu Khrista, pa ya dangji asenok menen ajak bener taküm tenla agütsü. Aser pai pa taküm tenla agütsüba mapang, ni nenok menen ajak asoshi taküm bendang agütsür, asem nü lir külen, ni nenok den shia arutsü. O lanurtem, aji ochi o masü na. Atangji tanü Laishiba nung ashiba ama, Yisu Khrista asenok den shia arua lir. Hallelujah. Pelatepdi arung. Nai amangba Tsüngrem, ni amangba Tsüngremji shia aruba Tsüngrem ani ta ni tanü iba tepela yimyim ayimoktsür. Lanurtem, Yisu Khrista kangki nung tepseter külen, pa leper nung remer külen, Roman sepaitem, parnok sübutsü teperi, parnok chiyongtsü teperi, parnok tesümangtsü, iba Yisu Khrista shia marudaktsütsü asoshi, leper 24/7 parnoki nüka liasü. Lanurtem, saka reprangang, tanü Laishibai kecha ashir, Yisu Khrista ya shia anogo asem nü lir külen ni shia arutsü. Atangji Roman soldiertem, Roman sepaitemi tesümangtsü, parnok mapang indoka, parnok sübu sülemtsü adir teperi bener Yisu shia marudaktsütsü nüka aliba amajoka ni. Hallelujah. Amajoka küma ni ta ni nenok dang shiner. Ano tanabuba nung, Yisu Khrista shia arur külen, item Roman sepaitemi putirngertem dang, iba Yisu shia aruba osang tajung bener aodang, parnok tesümangtsü Yisu shia aruba osang ya nembanga yutsü asoshi, Iba osang tajung ya alima nem mangashidaktsütsü asoshi tekolak raksa. Iba ya kodaser alima nungi iba osang ya samadaktsütsü merang. Sepaitem nem sen talang agütsü. Aser nenoki oang, Yisuji onok mejanga alidang, nütsüngtemi arua pa mang benera oa ta shiang ta iba osang sangoktsütsü. Parnok nem iba temelaba agütsü. Saka lanurtem, ibaji atangji asümatsü. Parnoki item ama tasa aika saka, nai amangba, ni amangba Tsüngrem tanü asenok den shia arua lir. Hallelujah. Item olatem, item tanükbatem, maparen ajak amajoka seni ta lanurtem dang ni tanü shiner. Asenok kechiba tsübu süda, asenok kechiba shisa bulua, asenok kechiba mangyima litsü. Asen kümzüksang Yisu Khrista, asenok asoshi taküm bendanga agütsüba Yisu Khrista, tanü atangjiba asenok den takok nung shia arua lir. Pelatepdi arung ta ni shiner. Matthew chapter 28. Ni asenok den tang azüngba o nungji, verse 5 nungji kodang bangdangtir, Do not be afraid. Tsübua talima nung, nenok tetsübu ta oyim ka shiba nung, ni tanü asenok dangi iba oyim nung ajemdaker challenge ka agütsüner. Lanurtem, tanü alima nung asenok tesüngmangtsü shisa bulur. Tanü iba situation, tanü asenok aliba mapang ka nung iba COVID-19 agi asenok shisa buluba agi sünga lir. Tesüngmangtsü asenok tejashi tamang shisatsü tener asenok ajak pei kidang, ya kodaser ya kong aser kodang iba ya ajungtsü ta tasünangba bener lir. Saka Yisu Khrista asenok den shia arua lir, na aser ni kümzüktsü asoshi, na aser ni tashidak wara ajak nungi aneptsütsü asoshi, O, nai amangba Yisuji asenok den shia arua lir ni. Kechiba asenok tsübua litsü, metsübuli arung. Asenok kümzüksang asenok den lir, tetsübu ta asenoki iba o nung angateter. Lanurtem, na tsübua lir ma? Ni tsübua lir ma? Yisui asenok den jembir, tetsübu, ni nenok den lir ta. Ano iba o nung ajemdaker asenoki kodang reprangdangtir, Psalms chapter 23, verse 4. Iba nungji kodang reprangdangtir, O ni tasa küm ayongküm ajanga jajaka, ni kecha lendong metsübur ani, kechiaser Yisu kü den lir. O lanurtem, shia aruba Tsüngrem asenok den lir. Shia aruba Tsüngremi asenok asoshi raratsü. Shia aruba Tsüngremi iba wara den raratsü. Kechiba asenok tsübua litsü? Arung, tasüdi arung. Asenok den raratsü asoshi, asenok kümzüka yutsü asoshi, asen yamangba Yisu Khrista tanü asenok den shia arua lir. Hallelujah. Praise the Lord. Tanabuba nung, kasa Mati 28, tekong 7 nung kodang reprangdangtir, yaktawang, Mary Magdalene dang ashi, yaktawang, aser nütsüngtem dang, Yisu shia arogo ni ta sangokjang ta shi. Lanurtem, na aser ni kechiba tsübu süda Yisu mangyima, asenokbo tir maliama kechiba yamai tsübur? Yisu shia arua lir. Saka iba shia aruba kuliji bener aotsü asoshi tanü asenok akanger. Tanü iba COVID-19 alima nung tasüba pai kati ataloker saka Tsüngremi asenok Naga lima dang tesüngmangtsü aojia tanü tashi kümzük. Kümzükba ibaji bener asenok alitsüba masü saka Yisu Khrista tesüngmangtsü shia aruba kuli tulu bener asenok alima dang ya aotsüla. Iba Yisu jagi asenok kümzüker. Iba Yisu jagi asenok tesüngmangtsü timtima ajak nung agi süda kümzüka moatsür. Yisu Khrista, iba Yisu Khristaji tesüngmangtsü pai shina toktsüba ama, asem ne nung shia aruba Tsüngrem, taküm aliba Tsüngrem aser paji tetenzük aser tatembang Tsüngrem ani ta iba kuli bener jayatsü asoshi asenok den jembir. Ephesians chapter 6 verse 15 nungji kodang asenoki reprangdangtir, temeshiba tsüngsem 50 ta idakji shia angutsü. Aser iba tsüngsemji kechi ta reprangdangra bangla, gospel of peace idakji shia lir. Tesünep osang tajung. Asenok menen asoshi Yisu kangki nung bendanga agütsü. Aser asenok taküm nung tesünep maka ayip majangi shisabula mangi maliasü. Saka iba Yisu Khrista asem nung asenok dangi shia aruba ajanga, lanurtem, asenok nem tesünep bena arutsü ni. Praise the Lord. Asenok nem iba tesünep bena arutsüba iba osang tajung bener asenok shisabula alitsüba masü saka, wang aser kingdom dang iba osangji sangokjang. Hallelujah. Na aser ni Yisu dak amangba purtembo kuli sür kaka asütsü asoshi asenok shimtet akok. Aser iba kuli asütsü asoshi, ojala obala nunger dak asenok imlar litsüba masü, lanurtem. Tanü Tsüngremi na aser ni, na lanua mapang, iba kuli süba nung Tsüngremi na amshiner. Tasüidang, kechiba, tanü iba wara tsübu süda asenok, nibo timla maka ni ta asenok alitsü. Arung, Yisui ashi, tetsübu, ni nenok den lir. Aser iba Tsüngrem asenok den aliba ajanga asenok kümzüker. Aser Yisu Khrista shia aruba ajanga asenok nem tesünep bena arutsür. Aser iba tesünep osang tajungji alima dangi bener oa iba osang tajung sangwaktsütsü asoshi Tsüngremi tanü na aser ni shimtet. Na aser ni amshiner, anungji lanurtem, arung tanü iba Easter anogo tulu nung, Yisu Khrista asenoki amangba Tsüngrem takok tulu nung asenok menen ajak shidoktsür, asenok nem tesünep yimjung tulu bena aruja, pa takok tulu nung shia aruba. O mena mali, asenok wara tsübu mali liarung, nokdak tiarung, Tsüngrem ne den lir, Tsüngrem kü den lir. Iba tetsübu tanela asenok aten ajak indoker külen, asenoki iba tesünep osang tajung, Yisu Khrista takok tulu ngur shia aruba, Tsüngrem aika lir saka shinga Tsüngrem shia aruba otsü maka, asünga makatsü, saka nai aser ni amangba Tsüngrembo shia aruba Tsüngrem ani. Iba shia aruba osang tulu bener alima odang ngi odi arung, alima tamang tia nung lir, parnok nem iba tesangwa ola agütsüdi arung ni ta, ni tanü asenok den sarasadema, iba Tsüngrem o ojang ka ajanga ayongzükra, lanurtem, asenok ajak iba kuli tajung bener aotsü ni ayongzüker. Asenok den ni sarasademer. Hallelujah, Tsüngrem. Na shia aruba Tsüngrem. Na ozü menen ajak asoshi bendanga agütsüba Tsüngrem. Tasüba kechi sür na ajak madak kibur na Tsüngrem. Takok tulu bena arutsüsang Tsüngrem na lir. Hallelujah. Oba na o ochi lir. Aser iba ochi oji nai jungkai adoka ataloka sayu nung, Oba onoki ne dak tali amanger. O Kibuba Tsüngrem, onoki iba takok tulu ngur shia aruba osang tulu bener, O Kibuba onoki alima dangi iba tesangwa osang bener abusüdi. Tsüngrem nai ozü lanurtem nem iba tasütait tanela agüjang. Tetsübu tanela nai samajang. Aser Kibuba tesünep osang tajung bener onok alima dangi oa, alima tamang ajunga nung sangwatsür lanurtem kaka asütsü asoshi, Tsüngrem nai ne o agi nai onok den jembi nung, ne tenüng sünga, O Kibuba ne tenüng nung nelari, item lanurtem ajak iba tesangwa kuli sür kaka asütsü asoshi, temoatsü agüja, Yisu tenüng nung tenüng sünga sarasademer, Oba nai mulungba madangsang. Amen.